Число? Девятое? Что? Двенадцатое? Первое? А месяц какой? Январь? А, июнь! Какой сегодня праздник? Что? Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕхсӕнадӕмон бон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ боны фыццаг ӕмбисы банысан кодтой театралон фӕзуаты. Нӕ кӕстӕртӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд хъӕздыг концертон программӕ кафт, зардӕй уӕлдай ма дзы фенӕн уӕд сывӕллӕттӕн сӕ уарзондӕр мультфильмты фӕлгонцты. Здравствуйте, маленький народ! Сверхий праздник сам идет! Добрый день, дорогие друзья! Сколько же гостей у нас! Мамы, папы, детвора! Праздник начинать пора! Ребята нас, конечно, не узнали. Вы нас не узнали? Мы ж веселые котята! Миу, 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 миу! Я Карамелька, а это мои братья Коржик и Компот. Два кота! И одна кошечка. Миу, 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 миу. Разбудила тишину, ну-ну, ну-ну. Но ведь это не беда, да-да, да-да. Если радость принесла, ла-ла-ла-ла. Песня моя. Бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кодтой культурӕйы министрады къухдариуӕгад фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитетимӕ иумӕ. Организатортӕ бацархайдтой, цӕмӕй сывӕллӕттӕн балӕвар кодтаиккой хорз зӕрдӕйы равг, цӕмӕй бӕрӕгбоны уазджытӕ иу уысм дӕр ӕнкъард ма кӕной. Уырдӕм цы кӕстӕртӕ ӕрбацыд, уыдонӕн ӕнӕаргъӕй лӕвӕрдтой сӕлдӕг, афтӕ ма уӕлдӕфон тымбылӕгтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн сӕ бон уыд алыхуызон хъӕлдзӕг конкурсты хайад райсын дӕр. Чи тагъддӕр бахӕрдзӕн адджын гуылтӕ, хуыздӕр уӕлӕдарӕс, стӕй чи хуыздӕр сныв кӕндзӕн милӕй асфальты уӕлцъарыл ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ чи нӕ рамбылдта, уыдон дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ну, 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 один кексик. За кого будем болеть, ребята? Да! Вот, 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 вот наш победитель, Данила! Ура! Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Айлита президент Гаглойты Аланы номӕй арфӕ ракодта кӕстӕртӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. День защиты детей – это напоминание нам всем о том, о той ответственности, которую мы несем за вас, наши прекрасные дети, за ваше беззаботное, счастливое детство. И хочу выразить искреннюю благодарность родителям, воспитателям, учителям, сотрудникам медицинской и социальной сферы, сотрудникам Министерства внутренних дел и всем, кто отвечает за здоровье и защиту прав и свобод наших прекрасных несовершеннолетних детей. И хочу вам пожелать, наши прекрасные, красивые дети, самых хороших, веселых каникул. Отдыхайте побольше, не забывайте читать книжки, потому что скоро будет 1 сентября. Счастья вам, мирного неба, любви и внимания со стороны взрослых. Абон сывӕллӕттӕ цы хъӕлдзӕг рӕстӕг арвыстой, уый бирӕ рӕстӕг дардзысты сӕ зӕрдӕйы. Ацы бӕрӕгбон у иуыл ирддӕр сывӕллӕтты бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Цинхӕссӕг зӕрдӕйы равг ӕрвылаз дӕр сывӕллӕттӕн ныууадзы амондджын фӕд. Мах ныййарджыты та фӕнды, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ уой фыццаджыдӕр ӕнӕниз ӕмӕ цӕрой сабыр арвы бын. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тата Оксана, информацион рауагъд абон.